Ona sāmi kahai chi ajane. Tan tam kayākha leikasā. Ada phangā. Kakashung Jubilee. Ning emeranu. Kakhanai waila. Ana society. Kala langmeida ram hiwui church hiwui yola chonnaobing nathum saikorali Lamlangkhet Baptist Church wui member saikorawui mathun sāda salam sāda lei. Ngayā hiwui rani hi maron maron zatda khavai sāsei. Aja ngazinwui choir hi local church na pāmida leiye. Local church wui choir na. Haokaphok laali K number 419 lākui hi saikora nganingkāda sāngarumra. Haokaphok seihā Reverend Diamond Muivah, Pastor, Phungcham Baptist Church, ana sāmira. A kakup ngashida samkaphang tui hi local hiwui Pastor Reverend Somiphang A Suilangna atam rākhuimira. Haokaphok laali cairn number 419 ithum saikorana nganingkāda masot mingarumsa. Khamataiya, sāshap pangshapna pemting kahaiya, ithum saikorali Kasā Akhava Varivara, aja ithumna honchingching eina honda khalei, zingkum 35 kakashung, Lamlangkhet Baptist Church, Women's Society, Youth Society wui Varivarana phāshokmi kahaiya, zingkum shanshanlaga, church hina Prohowui mingli ithum masot khami atam ungshung haira da, leikashiya churches kayākhawui yaokahomabing, society wui kathānabing, yonlabing, Varivarāwui mingli sotmingarumkhavai, katā khanaiwui eina Proho hotsanglaga, nawui church hi shirting eina ithum kachivali arui masotmikhavai, Prohowui mingli tharuk khuikhangasak hi theilaga, ithum kachivana nali masotlāk eina masotmida lei. Proho Varivarā, nana Lamlangkhet Baptist Church kaho phāshokmira da okathui masāranglakha ngarānping kahai 1998 zingkum Proho nali shitkasanga chi miphu shimkhur kayākha hili rāsomngasaklaga, aja church li, ram hili, Varivarā nali ngaihuk eina shitkasanga miphu kayākhana nali masotmida khalei atam hitharan, ithumwui mirin Varivarāwui mingli tekhamatei phongshoklākra da yangla, ningla, seihā sāki eina thānlaga, Proholi posang kahai Varivarāwui tekhamatei ithumli virāmihaowa da, ithum kachivana arui atam hitharan program hi haophok khavai, aja date 29 wui eina haophoklaga date 1 April vāshungda, zimiksho khani kathum thang hi Varivarāwui mingli masotmingarum khavai nawui pangshap poda leiya. Proho hili sharuk khuiki kaji ithum kachivali nana thānmilu. Kala matailāk eina arui ithum samkaphangwui kazip hi eina ngasoda Mother Church wui yaokahoma, kala atam akhali hili nana thaoneomida yaohom ngasakhai kasā former pastor khanili Prohona sāmi vāmi kahai pheingarum khavai, arui ithum saikora nganāngarumkida, ithum kachivali Prohowui sokhami mayākakhui ngasāngasakmilu. Aruiwui program saikora hi nawui pāngli mikasang eina ngasoda, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda Avāvawui pamli seihā sāda kapona. Amen. Ithumli Varivarāna hokakhui hiva Varivarāli masotmi khavaina, awui sokhami sānkhuilaga awui ming tekmatei khavaina. Aja Lamlangkhet na Pongphei ngalem hili rāsomda church sāsa da sākā kahai zingkum thumrāda phangā kashungda masotmiusa da ngarān kahai zimiksho hi Varivarāna tacham taram ungshung ngasak kahai chiwui vang, rimeithuida kasā Akhava Varivarā chili ningkashi phongshokda lei. Aja ishi church na Jubilee mayonsa kaji hi tarākha shida attempt sākahaina. 25 li attempt kasāna. Masākhuipaimada mararthu jina. Chiwui thili 30 sālui kajina. Mararthu jina. Aja 35. Varivarāna ithumli ungshung ngasak kahai hi ringphā sangkata. Khararnao kachungkha samphangngailāk eina masamphangla thuikahai tarākha lei. Aja ithumli samphang ngasak kahai chiwui vang, rimeithuida phākhamataiya atam, Varivarāli penlāk eina masot khami atam samphang ngasakda khalei Varivarā chili masotmisa kaji rimeithuida vaosang khangaina. Aja hikathā ngarumsak Jubilee wui masotmi khangarum leiya. Ithum Varivarāli masotmi ngarumsa kaji hili ishimang masot khami mapenlākmara. Tarākha shida ngarān rākahai hi ungshung ngasak kachang haira. Khongnai rohaibing, churches bing, leikashiya shitkasang khangarumabing, rālu da ishina ngahot kapai ngahot kahai katonga kachungkha rāzangda lei. Ithum Varivarāwui mingli ningshinai. Nathum saikorali Varivarāwui mingli salam sāngai. Ithum aja hikathā program kasem hili ishina seihā sālaga Varivarāwui mingli phanit hiwui vang, kumhei hiwui vang, ithum Jubilee hiwui vang kathāda sākaphāra khala da Keiung keivālaga, seihā sālui sālui machuklaga aja program hili saruk khuikhavai, ithum contact kasāli, ithumwui office wui kathānbingnala mathāntutup ngahānkāmida fail masāmilāk kaji chiwui vangla ringkaphā ningshimingai. Ithum chakmai theingarumsa, rimeithuida arui ngayāva chakmai katheiwui program na, khangatei program maleilākmana, chieina chakmai kathei atam chi khuingarum khavai khangarān sāhaosa. Ithumwui speaker sāmikida khaleibingli rimeithuida achakmai theihaoga, ithumwui teomeikha pānglan sākhangaiya ngathum sāda minaora, kha arui achakmai theira. Chieina ithumwui leikashiya ES sāmida khalei Doctor Mathotmi Wusa, ana yaruili akhashi pāng chitheimiranu, apreiva rāda lei, apreiva ngasonda, Madam Chonchonna lākshida. Ithumwui Jubilee wui speaker sāmira, ningshihaira. Kakhaneli ithumli speaker rāngarumkahai, ithumwui Madam Tharmichon rāngarumhaira, ana lākshida yaruili chakmai chitheimiranu. Ithumwui Ojā Hom marāranga, akhama rāhaora. Ithumli rāngarum mamānhaira. Chieina ithum churches rākahaibing hi akshida yangngarumhaosa, atamla machungluikhavai sāra. Rimeithuida ithumwui Tanruiwui eina assistant pastor na thānda rāda lei, Tanruiwui assistant pastor akshida nganingkāmilu, Daochan. Ali ngarumda Tanruiwui eina 58 rāda lei, 58 rāda khalei. Akshida nganingkāmiserhaosa. Share. Kakhaneli Unghonwui eina kharābing chi akshida nganingkāhaosa, ishi Unghonwui eina. Rā corner li nganingda lei. Ningshihaira. Kakathumali, Tusomwui eina rāda lei. Ishi Tusomwui eina kharābing. Ningshihaira. Ishi Kachaiwui eina kharābing akshida rāchili nganinghaira. Ningshihaira. Sangsak Khullenwui eina assistant pastor na thānda rāda lei. Shida. Ningshihaira. Ishi Homiwui eina, ithumwui former pastor la sāsāpamma, pastor na thānlaga, ani preikhar driver da rāda lei. Ningshihaira. Ishi Phungchamwui eina kharā, chi pastor athang ithumli nganinghaira. Ningshihaira. Ishi Ramvuwui eina, Ramvuwui eina, ningshihaira. Ishi Sokfawui eina Yaokhoman thānda rāda lei. Ningshihaira, ningshihaira. Ishi local church wui eina pastor kasā hi akhamang lei, lumlāk eina nganaoda khalei nishina. Sungriphai, akshida ojāna thānlaga nganingmiserhaolu. Ishiwui Sungriphaiwui awungala rāda lei, akshida pāngkhanglu. Sungriphai awungana jiva je, ningshihaira. Phungyo Baptist Church wui einala rāda lei ithumli. Akshida. Ningshihaira. Women wui eina khani rāda lei. Ishi Phaliwui einala, women youth wui einala rāda lei. Ringphai. Ishi Teinemwui einala rāngarumda lei. Ningshihaira. Sangsak Phunghonwui einala youth khani rākhangarum. Ningshihaira. Ishi Lamlangwui eina kachangbing akshida nganinghaosa. Mother Church na. Ringphāhaira. Member katongali invite kasāna ashiliva. Akhama chungmeida zangrāsāra ashi. Ishi Lamlang Leishantungwui eina Yaokhoman thānlaga rāngarumda lei. Ningshihaira. Ishi LBS li leida khaleibinga member katongali invite sāna, akhama chungmeida rārāsāra. Seikho, ishi Seikhowui eina kharābing. Assistant pastor na thānda mangāli khani assistant pastor. Ningshihaira. Ishi Aphungwui eina, ishi Yaokhoman thānda rāda lei. Ningshihaira. Ishiwui former pastor sākasā, Ojā Ngazek Singjali pamda lei aruiya. Nganingmiranu. Ningshihaira. Apreiva kaliva. Ara chili nganingda lei, ojāni chili nganingda lei. Ningshihaira. Ishi Pharungwui eina Yaokhomanna thānda kachungkha tāzanghaira. Ringphāhaira. Pharungna rohaoda khaleina mahāngphumra aruiva. Okay. Ishi Choitharwui eina. Ningshihaira, ningshihaira, ara chili nganinghaira. Ina arui kahāng chili nothākahai leila? Chingtoche yo, nganaina haida makathing. Chingtochewui Ojā Phungkam eina preiva rāda lei. Ava yolnala sāda lei. Preiva hi hiwui ramna. Khangatei leisārala. Ithum list chili makakhuila leisāpai. Okay, maron maron introduce sāmige, left out sākahai leisālala. Chieina aja ishiwui hili rāzangkahai hi 26 churches na rāngarumhaira, katonga total sālaga 124 rāngarumkahaina. Rāngarum mamanra. Church ngacheehaiakha hilila prepare sāpingkahaina ishi. Chieina lumlāk eina kachiplākra kaji shitkasang leichaowa. Ithum aja teomeikha da pastor bing khavāt haira, ithum DPPA chap chikahaina. Chikathāwui vang eina churches kachungkhala marākhararla lei kathālala. Chālāk eina rāzanghaira, chieina rāzangda khaleiya invitees bing ichina hongailāk eina kahona, marāni kada kaho maningna rākhavai holāk kachina. Mathānda thuprāngarummi kahai chi ringphānai, ningshinai kaji hi hāngshokngai. Rāzangda khalei katongana ram hiwui teomeikha da introduce sāngai ina. Rimeithuida church hiwui assistant pastor sāda khalei Chāncho Rungshung, ana akshida chitheimiranu. Iwui deacon bing akshida nganinghaosa. Deacon kachichāwui part ngareothui kahaina. Iwui secretary ara chili nganingthuli chi. Ashi yangkāmisalu. Kachichāwui part ngareothuihaida mapaipaithura. Kachichāwui role ngareothuihaida jo. Ringphāhaira. Ishiwui women chairperson, Achon Ngananna akshida ara chili pamda lei. Ishiwui youth chairman, Taoyang Casual singda khalei nan. Ana sāmida lei. Ishiwui youth secretary na lākshi nganingmihaona phonda. Ishiwui women secretary, marāli, women secretary. Ngalang kachāli kachang pasina lo. Aram mathāda theirāsāra, ringphāhaira. Chieina ram hiwui awunga, Meikhar Phungnang. Akshida nganingmilu. Rā chili pamhai. Ishi secretary, village secretary akshi nganingmihao. Hi ngalang kachā leihaoga, village secretary kor sāda khaleina ishiva. Ringphāi, aram matheirāsāra. Okay. Hithāda ithumwui lungli chithei kapai kachungkha leisāra, kathālala. Aja lamlang ngalei hili okthuida khalei iwui member 450 leida lei. Naongarā zangserlaga 500 khalangna. Katonga hina, aja rāzangda khalei katongali welcome sāda lei kho. Ringphālāk eina ithum phanit mayonrumsa. Ina malaikahai, i morei phungra de. Yolabing tarākha unghaira de. Yolabing thaklo maningsa. Yolabing thaklo, thaklo maningsa. Pangpangla yangphemhaosa. Ringphānai, ringphānai. Yola yākungkahai. Yola hi sākathum rālang leida lei. Ishi yola mapaimana. Ishiva hina mission sāi. Ringphāna ho, kathum zangserkahai chi chang, atam kasāng matheiru kaji, ungtheiserkahaina hi chang. Hina ringphāna haira, rāzangkahai yola ranu, invitees bing ranu, rāzangda khalei katongali. Sāphangā lang hina wuklung khalalaga welcome sāda lei kho jo. Ringphālāk eina pamngarumsa, ram teohaoda, church teohaoda, khangkui kashi, pi kashi leisāpai chang. Kha, ithum khāngngarumlaga, ringphālāk eina pamngarumsa, kaji hi hāngngai kho. Tarawui kasak maleilākmana, thāda ruvai tarailu. Kongli zangkahaibing zangruvailu, thāda ruvai taraiki shini ithum chang. Ringphālāk kahai apamna, amainaona rāpamsālala, sokhami ramna chang. Chieina ithum seba masāmitheisālala, ithum kasap chi khuishoklaga, ithumwui maximum chieina nathum otram ngathura, ringphāngarumra da ithum prepare sāpingkahaina. Chieina ithum chotngarumda khāngngarumlaga, sokhami samphang khavai sāsa, ngasotnao samkaphangwui ringkaphāla, ithum Varivarāwui tui pheikhangarumwui ringkaphāla, ngaraichāda ringphāngarumlaga, maphaning kungkha masākharar memory akha sākhuisa. Ithum ringphālāk kahai kazip ngasāsa, Varivarāna sokhami atam pungzing sālākranu kaji hi, nathumli rimeithuida iwui tiphut sāda, katongali chupli ringphāmiranu kaji hi, hāngkasangla ningshilāka. Vareli khayākashi sāda, la nawui khongnainaoli khayākashi phongshok sāda, Kachikathāwui cell phone akhon chuilāk eina haida leiakha, silent mode eina kahaimilu kaji hi saklāk eina ponghaida lei. Masot laa local church choir eina akha nganāngarumra. Chi akup ngashida greetings hi khare sāda, Kuira V.S. Seth, Pastor Lamlang Baptist Church, Mother Church ana khuimira. Khakhaneli Reverend Ngazek R. Shimray, former pastor, Lamlang Gate Baptist Church ana khuimira. Aruirui hāngkahaida Shingja Baptist Church wui pastor sāda lei. Chi akup ngashidala, ithumwui pāngranwui atam teo presentation atam teo leida lei, ishiwui ahomshinana atam rākhuimira. Masot laa local church choir na atam khuimiranu. Choral Jubilee Choir na lāshot mathālāk eina sotmi kahai chiwui vang ringphā phongshokda lei, sokhami lākhon ngasālākra da shitsangai. Ina rimeithuida wish sākhangaiva, aja Lamlang Gate Baptist Church, church rin rarkasang eina ngasoda, ithum okathuiwui phasā rin horhailaga, manglāwui khangachā chi ngarankakhuiya atam ngasālāksa kaji hi iwui rimeithuida wish sākhangaina. Ithumna kashika seihā sāsa. Masotla khayāla mikhangaiya kazing ngalei kasā Akhava Avā Varivara, namingli masotmida lei. Hithāda phāmatailāk kahaiya, khayākālāk kahaiya zimiksho nana khuirāmihaira. Chiwui vang nali masotmida lei. Arui pung atam hili narao iwui tungli mi manglā china chipemmida, nana ningkachāng chiwui lungli salam tui matuishokshap khavai pangshap sangmilu. Khangazan khavāt kayākha leisālala, nawui chipem sangkhami chiwui manga eina, nali yangkāda, mathingrik ngararrik eina matuishap khavai pangshap sangmilu. Sāda hili rākazanga nuirao yaonao saikoralila, nawui Manglā Kathara china chipem khami chiwui manga eina sokhami, ngayāwui khokharum pung atam ngasālāka kaji hi Khrista Jishuwui mingli seihā sāda kapona, nawui ming china khuida khamatei ngasāchingranu. Amen. Mi kachithānava paokaphā hākashok chitharan, thāda manuscript mashichinmanei, kha iva, ivangva hina phākhavai akha lei jihaida iva manuscript shichinlaga iva sāya, chiwuivang ngateida makhuimihailu. Rimeithuida ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli iwui ringkaphā salam mida lei. Aja Lamlangkhet Baptist Church akha khangasāwui lungli aman saklāk kahai kala khayākalāk kahai 35th anniversary, 35 kakashungwui Choral Jubilee khangalang samkaphang hili chitunda kahai, chitunda khamiya church wui kahoma ilila hikathā privilege nitrei hiwui ranili ngapham atam chipam khami chiwui vang iwui khayāshi khangayiya local pastor kala ali ngasoda ngahopmida khaleiya Board of Deacons bing, Choral Jubilee Planning Committee bing, kala on the dais li rāzang kahaiya leikashiya local church member bing, kala shitkasang khangarumwui lungli churches bingwui eina masot mirum khavai rāzang kahaiya pastors bing, societies wui kathāna, kathānavabing, nathum saikorawui mangāli iwui ringkaphā salam mida lei. Chieina ngasoda iwui church yaonao saikorawui mayuk eina ringkaphā khamathān atam hili sokhami chipemkhuida athei khamatheiya nitrei ngasā khavai salam hāngchiphunda lei. Thuikahai zingkum atamwui thotchanli khayang tharan church ararbingna sakrumrāhai kasā memories kachungkha ningli recollect sāngasaka. Leikashi ning khamayung kachungkhala samphanga arui atam hitharan. Zingkum atam chiya 30th of March 1988, March kachāngwui tarik 30, 1988 li WTNBA, Western Tangkhul Naga Baptist Association wui Field Secretary Reverend V Lungthukna Lamlangkhet Baptist Church hi organize sāmida Lamlang Baptist Church avawui eina ngateida ringthuihaowa. Chithang eina thuida aja rāshungda wui lungli Lamlangkhet Baptist Church wui yaonao saikorana Varewui leishi khami, Kala ngachonkhami lungli ripsida pāngsinlaga, atam atamwui lungli church wui shongza ngakhuirā kahai otphun otmangā kayākhali Varewui leishikhami samphangda, Proho Jishu Khristana moreiwui eina ngatangshokmi kahaiwui sokhami, aja ithum thot hina samphanglāk haira, samphanglākda lei. Chiwuivang ringphai, Vareli masotmiya. Matailāk eina church wui vang wuklung ning horsangda, atam yang chikatlaga, sairan rātāda, char rātāda, ot mangā apong ngateida lei, nganingmihaida khaleiya, ithumna khayāmi khangayiya khararthotbing kala church pioneers bingli, ithumna church pioneers bing, athumbingna sāsang vāsangmihai kasā chi retrospect sālaga, kapaiunglaga, athumbingli credit kachungkha mingayi. Atam, aja atam hili, phanirda khaleiya nitrei atam hi, athumli ithum credit mingayiya. Ithumna shitsanga, ithumna shitkasanga, Vare hiya lukhamashan kala ngatangkhamiya kharinga Varelāka. Chieina aja thot ithumbing Vareli mamalaihaisa kaji hi khuisangngai. Varena purpose kala plan leida shongza athishurda, ava church na chitunta mikahaiwui lungli, aja Lamlangkhet Baptist Church na khuising theilāk eina khuisinglaga, athei matheida mataikasang, aja thot ithumna mik eina theilākda lei, theilāk haira. Atam eina Noahwui shimkhur kala naothot arāzā awui descendant bingli command sākahai, kaso kahai samphanga. Hi saklāk kahaiya, hi khayākalāk kahaiya command akhana. Khiwuivang khala, Adam eina Eve li command sāi, latluida tarana phongshilong kahaiwui thili, Noah, awui naongarā, awui arāzā, awui descendant binglila horzakta latluida hi command sāluishita, chi khikhala jilakha, be fruitful, be fruitful, be multiply, be replenish the earth. Kajipanava, athei matheida mataisanglu, kala okathui vāshungda chipemlu kajina. Hi ithumna khayang chitharan, shimkhur akhali kahānga tuina, kha chithā sālala, aja shitkasangnao ithum saikora hi Proho Jishu Khristali khuikasang chiwui manga eina church shimkhur akha ngasākahaina. Shimkhur akhana. Chieina hāngda khalei hi ithum church, ithum yaonaobingli kahānglāka. Varewui shimkhurwui naongarā avu sāda khaleiya ithumli kahāngna kaji hi i phaningkhui ngasakngai, aja atam hitharanli. Athei matheida, mataisangda, kala okathui chipem khavai ithumli kaso kahaina kaji hi mamalaisa. Chieina thuikahaiya, zatrā kahaiya atamwui lungli, ithumwui church rinwui lungli, ot mangā khuikahaiwui lungli, na ina, na iwui church na mik khani eina ot sākasā hi, aja hikathā Coral Jubilee samkaphang eina ithumli matuimida mik mati eina rakkakhui atam ngasāsa. Khamashung khangarong mik khani eina theikhui kasā chi, Aja hikathā Jubilee samkaphang eina, mik mati ngarumsanglaga, mik khani ngarumsanglaga, khamashung chi chukmeida, pakmeida theikakhuiya atam ngasāsa. Kha pāng akha, pāng khani eina ot sākasā chi, hikathā Choral Jubilee nitrei kaphanir hi eina, pāng khani rāngarumsangda, pāng mati eina ithum ot sāngarumsa. Shokhaiya yaonao ithum saikora hiva, ara leikashiwui lungli akhana. Khangazana, sākashapa, khareiya, kateowa makhaimana kajina maya hāngda khaleipana va. Ithum church wui lungliva, Khristawui shimkhurliva, sākathei vākathei, pangshap khaleiya, khangazana, wui vang sokhami sālākranu kaji hi salam sālaga, ina hi eina tānghaowa. Nathumna chingri eina nganākhami chiwui vang Vare sokhami sāranu, chithālākranu. Ningshire. Jishu Khristawui mingli, kathara shimli rākazipda khaleiya shitkasanga yaonao saikorali ringkaphā salam midalei. Varewui wungram reikasangli ithum saikorana otsak khangarum ringphāna ngasoda, aja Lamlangkhet Baptist Church na 35 kakashunga nitrei khamayon hili ithumwui vang khayāshi kapaiya Reverend Doctor Mathotmeiwui Shah, Executive Secretary, TBCA, Miss Tharmi John N Rungsung, Women Secretary, Reverend Mister Omrishang, yara Muinao, Youth Secretary. Kala Reverend Somiphang, Local Pastor, ayarwui eina rāda khaleiya yaokahomabing, ngasorāda khalei deacon bing, Women Society wui eina, kala Christian Youth Society wui eina rāda khalei delegate saikora, ramwui amei khara awunga, Yola family bing, Lamlangkhet Baptist Church member saikorali mashālāk kajiya Shingcha Wuya Kachui Baptist Fellowship Church wui mathun sāda, ishi shimkhurwui mathunla sā, aja ini preikhali thanrāda khaleiya iwui College Building Committee wui committee, Mister Benjamin, ishi kathumwui ningkashila midalei. Ishi mati rāsai kajina. Kha program khayang chitharan, church, Women Society, youth kathum mangna organize sālaga Jubilee mayonhaokida, ai, khamati pa nang samsāhaolu, ishi kathum mang vāhaosa da ishi kathum mang kharāna. Apam hili ina ungkasanglaga ningkhamayong tarākha samphanghaowa. Arui mangāli Mother Church wui yaokahomana apong tarākhawui eina hānghaira. I chi shok mavāmara. Seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, narao i achonna. Kha atam akhali apam hili yaokahoma sāsālaga, aja ungkhayangli, ina ot sāngarumda khalei kachungkha makhalei theilaga, iwui maningli sāzalāka. Varivara, mikumo mirin hina kaji hi ili phaningkhui ngasaka. Rākazipda khalei ithum katonga hi, kharing kahai eina ithumna ngasopamda khalei pāmatheimana. Kha nana somilu. Jubilee mathānkhailāk kahaiya, ringphākhailāk kahaiya, tharkhui zingkum sokhamiya khamayon ngasāngasakmilu. Narao ila tuikhur khane khamangla vaokashok kashapa pangshap milu da Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ina ili yaohom sāhaowa da greeting mikhavai program sangmida khaleiya program committee li iwui ningyāngkhaung ringphāla phongshokda lei. Before I express my greeting, I would like to request those who cannot understand our mother tongue. I prefer to express my own mother tongue. Please pardon me. Ithum mirin hi, i zingkum shini hili yaohom kasāna. Ina yanglaga, zingkum tharāmang sālamo kajina ina rākhanganing hili. Pastor kathumna sākasāna, mawan sāthuiser haira. Iwui thili, ina council phangā kakhan yang, phangāna yaohomda lei. I apam khanili yaohomlaga, 18 years tampakli tāpamlaga, shimli ungpam haora da hanhungli, Varivarana na ot sākhavai leifei da hokhui haokida, ngarai kachai position chi arui phaningkhui. 2008 li Chapel Hall somi kahaiya apam chili aja i, ara nashi ningkhān sāulu da ajakum Singcha Baptist Church li tarik 11 September li somi haokida yaokahoma phāzatda ili rākahāng tharan, Varivarana kahon chi zatra zatkahaina. Ngarai kachai chaplain matina sālaga ngunei chonana haophokda lei kho. Kharing khali Jubilee amayonni khala, ina nangni kha manangni khala matheimana. Aja 35 zingkum kākahai chili ina shānakha i 1998 li yaorāhomda khaleina. 2004 eina tangda apamli yaohom kasāna. 18 years wui thili aja ungkazangva ngateihāng haira. Reikasang chi hāngkhavai maleithura. Church chila modified sākahaina. Floor ceiling mathārammina i, kala towel masāmila thuikahaina. Kha iwui period li church va dedication sākahaina. Quarter mang vāmana, ara chi yanglaga i hin pamphai quarter la katonga nurser haila ngateihāng eina reisā haira. Western li hāngbu sāda, councillor akha sāda, kala councillor secretary sāda, Doctor Mathotmiram, Tanrui machisāmana, leisanda leikasā atam chili phei eina zata. Chānpung chāngta, ara theiva phei eina zatung zatvai. Gari chiva center li, Siraikhongli haikahaina. Phei eina ithum zatung zatvai. Lamlang kaitu eina Ukhrul shang, Tata City kaphung, Ngalung kaphungli, Kangyui phungla kashang tāda khaleina. Aja apam kachivali black top leihaira kho. Manipur mareisanglāklala, Tangkhul kaphung kachunga PMGY da shongfa riser kahaina. Aja ringphālāk eina, kamnomwui eina, khangkhui shongvala black top eina leishiri khong chili iwui ningli kachi shong ungni khala chieina, thangmeilāk eina, saikora ungkhavai chi Lamlangkhetwui shongfana da direction khami chi thei ningshi. Kaphung kalaga kajiva ni khala chieina Lamlangkhet shongfa hi shongna. Kathum chida nathumna symbol haimida khalei vang. Khikhala kashoi kapan maleila, ungzangda khalei, ungkhayangli, ngateihāng eina leisākahaina. Ishi naongarābingna, ngarui kachukpaida ngareoda khalei apam tongara shim mānghaira. Reikasang, hakkasang, hiyak haksang haira kaji, i ungyanglaga, ningkhamayung tarākha samphang. Ningyāng unglāka. Iwui naongarā, iniwui naongarā phangāna, phangā katonga thanungsi chi kayākha ningyāng ungra khala da i ningai malāka. Kakhaneli, ili ot sārumda khalei deacon khararnao kachungkha mawon sāthuikahai theilaga, iwui ning sāzalāka. Ili ot sārumda khalei iwui clerk Janet, kala iwui naongarāli education tammida khaleiya Ojā Joshua, kala ina Ukhrul shangakha, azak matheipala, matheipala ili, azak theikhaleoda, hotel, hotel da ili hokchupsangda khalei Ojā Phanitphang. Lamlangkhet ketai khava, ili hokchupda khaleiya Sibi Shimrei. Kala ili nganailāk eina ot sārum thalei deacon mawon sāthuikahai, iwui khongnai, Awo Luishom kala Ani Alep. Ina ungkhayangli kachungkha, ili ot sārumda khalei kachungkha mawon sāthuihaira. Mikumo mirin chi, chiwui vang eina, ina machuka. Ina pamwui eina thuikahai church khanili, zingkum 18 ot sālaga, kakathuma, Wuya kachui, mi kachikathāva theihaira, Wuya won theikahai mi zanghaira maningmala, Wuya won apam chili, kaili ina nganingda lei. July li, July peida wonra, awon chi. Ngateihāng kahaina. Khareliva, kateitei won sāda khalei, ara kaphung katongali wonkahaina. Ngateihāng kahai awonna kajiya, simuknala mashaimana awon chi. Langmeida, mi free eina shākhalang mi leida khalei, mi einala mashai kaji. Khuilaga unglinglala mashok kaji. Lungkaimangli shokta, rāying sellu, July li aruila ishi festival plan sāda lei. Ishiwui organization khalei katongli ngotkhuilaga ithum tourism wui vangla plan sāda lei, rāyangmi sellu, kaili nganingsāra. Hi Wuya wonwui exhibit kasāna. Ngateihāng kahaina, Varena sokhamiya awon yur akhana. Aja Lamlangkhet 35 years. Nganuimeithui kajiya church na. Zingkumli yangakha, kha saikorawui eina Lamlang, Lamlangwui eina Lamlangkhet da haowuida. Vareshirinva nawui zingkum aja rarkahaina. Kha 35 years hili ina East lila, West lila, North lila, South lila Jubilee tarākha vāzangkahaina. Kha chiwui hiva ngakhai khanghaina, Reverend Doctor Mathotmin Seiram maningla, church la, women la, CYS la ngarumlaga Jubilee masālākmana. Hi, aja hina kharena. Iwui vang, kha nathum katongawui vangla tākhui i. Hi ningkhangarum, khokkha kasā eina rākashokna. Iwui atamli planning va leihaisākho. Thāri fulu, i thuifuki, sānaolu jikhaina. Aja ithum hiyāshikpaiya Reverend Somiphang period li hikathā Jubilee mayonkahai hi yanglu. Mi kachungkha Jubilee zangngailāk eina, honchingching eina honlaga mawon sāthuiserhaira. Ina kharinga tuili ungkhayang chitharan, David awungana Psalm 39 verse 4, 5 pāyangakha, Iwui atam karangkha lākhala Proho, ina karangkha okthuivāra khala. Mikumowui mirin hi Varivarana khaksui suisangkhami chieina okthuida khaleina. Mikumo mirin hi khaksui khamanga kaji hi David awungana awui mirin theingaina haida, ana Varivarali i karangkha ringphāra khala da ana ngakaowa. Kakhaneli, Psalm 90 wui verse 10. Mosesna himang kapida khaleina, doctor bingna, doctor na mathāmeitheida. Athum atamliva zingkum 600, 700 okthui kasāna. Mikumo mirin hi 70 years mangra. 90 wui 10 pāyunglu. Makazālāk kachibingna zingkum 80 ringvārala, ringshira, chotchāngra. Zingkum 80 kalāngkahai hili mi chilākhala masangda leira da khui. Chungkhameiya 50 to 60 li mawon sāthuiser khani. Iwui ngasotnao chungkhameiya 80 years makangararmana. 80 years kānhaiakha khanāla mashālui, mikla matheilui, khamsui singlaga chotlāk eina ringvāra. Achakum iwui leishiphungli 105 years kākahai celebration sāmikahaina. Aruila khamsui singlaga khawui leingaphur chili, shim sākahai chili mayonpamda lei aruila. Khanāla mathinga, mikla mathingri eina aruila leiphuda lei. Varivarawui sokhami khaikhangahaina. Aja iwui wuya kachuili, ina imagination sāda khaleina. 2026 li baptize sākahaina chi. Aruila ning mathingri eina pamda khalei. Zingkum kathum mangli rihiklala, zingkum 100 kākahai. Zingkum kathumli marihikmara da khui. Arui ning mathingri eina. Chibing chi super, ngakhai khangkahaina. Na karangkha ringvāphura khala china. Ithum mirin hi. Aja ina hili unglaga, ina appreciation chiya, ningkashi phongshokngaiya iwui officer tarākha leisai. Employee tarākha leisai. Kala shimli ot kasā mi tarākha leipapama. Shimli khaleibingna yang pangshap shoklaga situi, kot, ngalungkui, khor kala shaokhailaga church hi sākhuikhuina, sākhui kashapna. Kayāngli ngalungkui phungser hailaga, prinao sang katongna nungthang singlaga, shaokhailaga, shim hi sākakaina. Officer bingna crusher hi shini shida ngashaikhuilaga, ai, miwui pheisā mapomra, ithumwui pheisāna khuishokra. Ojā Haiyui family, kala Ojā Pangai family na cheque kayākha zangni kala ini shin supply sāra, supply kasāna. Transportation, ithum engineer, Ojā Somi, amashāna katonga ana risk khuilaga kasāna. Chotnāngai tharan ithumna Khongnai church binglila ngakaowa. Respond hi Phalee church na 10,000 chonsai. Ningshi, aruili ithum ningshichingra. Phivang rimeithuida, hili leida khaleibingna ningyāng tongna pangshap chigatlaga, ithum yāngzanglaga church hi sākakhuina. Quarter thāda masāla thuikahaina, ara quarter la temjalan sākhuihaira. Hi iwui shitkasang kachihānli, prenui kahānnui tarākha church hili Varivarana somikahaina. Kakhaneli ina mamalaiphalungki kaji, i kala iwui shimkhur mamalaiphalungki kaji, iniwui nao phangāna. Pashopu chi pharāphalungra khuikharāna. ABC hi grassroot education hi foundation hina phoka. Athang hāngda khaleina, Ojā Josona headmaster sālaga iniwui naoli tammilaga ruikala hiwui eina education foundation khuilaga Varena somida Yairipokli naongarā katonga matric pass sākhui samphanga. Tampakli tākapam kankhana. Ara kaikhava tamkuphaira, tamda khaleila zangda lei. Naongarā katongala Lamlangketli arui mamalaimana, mamalaichingmara, ithumla Varivarali ningsheng soda Lamlangketli haokaphokna, naongarābing otram. Shanao khani mayarnao kathum. Ngarikshap ngariklaga hili, ot saikorali school discipline leilāk eina tammihaoda ningyāng unglāka. Kha naongarābing ngarik haokida ground li phanang puilaga unglaga chi shupmi shupmi phanangla zakkashi. Ntai hāngkahaina. Chi arui ina quarter tāhaiangli iwui ningli ningkhamayung tā samphanga. Kakhaneli ishi shimkhurna Lamlangketli mamalai phalungki kaji. Nathum shaksāmi kahai, nathumwui saikhalam, shimkhur kachiva sailamlāk eina shimkhurli phaowuimi kahai phaningungchingda lei. Shimkhurna mirinwui lemon zangda khaleina. Marunrammara atungshong Varivarana nathum saikorali makhavāta sokhami shungmiranu. Jubilee wui maramli ina chip mahāngmara. Varewui rao kathumna min kazakzaklaga phungzatda khaleiya hanrom chi akhamang thon haophoklaga ithum zāngarumra. Iya, iwui mirinli chin. Paulna 2 Corinthians chapter 3, verse 2 to 11 li pāyangakha, 2 Corinthians chapter 3, verse 2 eina pāvākha, Paulna khi hāngkhala jiakhava, nathum hiya mi kachiva̱na pākhui kapai, kala theikhui kapaiya ithumwui ningli kapisang kahai chithi kathāna. Varivarawui kahor samphang kahaiya, Jishu Khrista iwui huikhami da samphang kahaiya nathum hiva iwui mathun sāda ringchithei kajina. Church ranu, woman ranu, youth ranu, kathumna ngarumlaga nganingkāda khalei, ithumli hāngda khaleiva, nawui eina, let others see Jesus in you. Nawui eina Jishu theingasaklu kajina. Hi lungphekli muk eina kapisang kahai maningla, kharinga Varewui Manglāna miwui wuklungli kapi kahaina. Moseswui ain law chi, Mosesna Sinai kaphungli khuikatā chi, lungphek chi, hanna haida, awui mai chi honhaida, Israelnaobing mayangrarmana, kui mashun zanghaowa. Kathiya ain da Moseswui chi Paulna kahāngna. Chiva khikha masākhavaiya. Kha Manglāna khamiya kahor chi, Moseswui kahor chi kahorakha, Manglāna khamiya tekhamatei chi kayākha hormataira khala china. Aremawui ain chili chiyākha sakta theiakha, Varivarawui Naomayara Jishu Khristana kharinga manglā huikhami khuirākhami tekhamatei chi kayākha tekmateira khala, ithum wukli, shitkasang ithum saikora wuklungli, Jishu Khristawui manglā zanghaiakha mangathumpaimana. Pastor mangna, missionary mangna Varivara pao hāshokki jila, mi katongali Varivarana kaso kahai hi, nana mibingli ringchitheida theingasaklu. Athang ina khayangli pukreila tarākha nganingda lei. Aya chonthang chang iwuili shokkahai. Meiteili phuvāhaokida atam kasāngkha vusum masāmila leikahaina. I Vareshi sāhaora, Jishu thishurhaora jihaokida achonthang chang ayam taklaga vusum sāmihaira. Tarik 2 li baptize sāra da ashi pastor na tuingashit sāda lei. Ina pastor sākazatli Meiteili mi tarākha phasangda khaleina. Agaharali Vareshi sāngasang kahai tarākha zangkho. Chi lamlangketwui mission maningla. Chi nawui wuklungli kahor chi mibingli theingasak kahai chiwui vang Jishu khuikasangna. Iram achonthang iramli kachāng akha ungpamma. Mayangnao akha, apreiva iram, Jishuwui pao hākashokli baptize sāhaira. Nepali saikhamnao iramli rāpamlaga family baptize sākhui kahaina. Chi makannamala. Chi pastor na maningmakho, seiwui mapuna. Kala preiva china seihā sālaga Jishuwui pao hākashok chiwui vang Jishuli huikasangna. Lamlangkhet kachungkha dharma khangateili phuisangda khalei zangra. Na hi darkar sālāk kahaina. Na hi huikhami pao hi hāshoklu jina. Aja matailāk eina Leviticus 25 akhanama, ithumla akhama pao hāshokra. Yang chitharan, Jubilee is a clear year. Tharlāk kahai zingkumna should be a holy man. Kathara mi ngasālaga, Varivarāwui pao khamathā hi, achikun mati vāshungda huikhami pao hi vāomalanlu, pao chi tului chi vaolu jin. Iva shitkasang lei, iva kachihān lei, Lamlangkhet Church, teolāk kahai maningluimana, Varena somikahai, educated tarākha zangda khaleina, Vareshi mirinli mangā vālāk kahaina. Women Society mathinglāk eina nganingkhui kahaina, Christian Youth, Varena somida mathinglāk eina leida. Aruihon atam hi mamathingakha, ning mangasharakha, phap matākha, mashun chi shimān kahaina. Mashun chi yurkhavai, ithumwui kayāngli, ithumwui leingaphuli, mimao china shimān ngasakda khaleina. Chikathā chi khipākhawui shimkhurli, kala society li, church li, ot khangapāda, kala mankhui kapai kazat chi maleiranu, kala maleimana da i maningli chānkhui. Avāva, anaomayara Manglā Kathara kathumna, kho kathumna, khokkha kasā thāda aja church, women, youth kathum hi nganingriplaga aja ringphāhailāk kahaiya nitrei hi khongnailui saikoralila ringphārumsei kaji hi kathum hi khokkha sālaga ning ngarumlaga ithum hi khongnailui saikoralila ringphārumsei da ringkachitheina da chānkhui. 1 Peter chapter 3, verse 8 eina haophoklaga 11 pātākha, naomeikapta nathum saikora ngarai kachā, ningphanin, kala ningngai leiphalungra, akha eina akha chinaongarā thāda leishilu, kala akha eina akha lumashan theingarokta langkaso ningngai maleingarok phalungmara. Ning khangarum vang khokkha sāda mibinglila ringkachitheina. Iwui shitkasang lei, iwui kachihān lei, akhurmang maningla, alunglila, khokkha kasā leilaga, leishingaroklaga, mapung phākhangasakna da iwui kachihān lei. Khikhala chila, Prohona khamashungabingli yangmilāka. Kala athumwui seihā kasā ngahānkāmi. Kha makhayābingli ngasunga mamayāmana. Shitkasangabing kala ayarwui eina rāda khalei ithum saikora, ithum akha sāda apam hili Jubilee khamayaona rākazang, ningkhān ngasak kahai hi ithum mirinli Varena somikahaina. Naomeikapta ina iwui mirin zingkum thumla yaohom zatda lei kho. Kachangkha i ungpamke da ina chuti khuila ungkapamna. Pastor bing mirinli nathum maningli yangakha ringphānai. Hi pastor bing kashak kazā lam ya apam katonga khuida leira. Kha i manglā, arui hāngdala shāmati lāngdawui manglā nashi yaokahom phungzatda khalei te. Chingri kahai malei, khamathān maleimana. Ashama kashoipan leihaira, kathi kasā leihaira, problem leihaira jiakha da ithum ningkakashakna kapili chingri kahai maleimana. Kachangkha iramli ungpam chi chingri kahai problem maleila, iwui ot ngarut saikora ngavāthaoda hāngkhavai malei ringkaphā. Chingkathā, chingri kahai chi, kali kala ningkhān kahai chi khikhala chi, otpamli chotā kahai chi ningyāng khaung hāngpai maleimana. Yaokahomabing, ithum ning chingri kahai maleimakho nathumwui vang eina. Kha nathumna seihā sākhami vang lungshanda, pingda sākashapna. Iwui mirin 30 plus 8, khangatei mission li ot sākha 38 years kahai. Thāla, Varena mayāmi kha i ot sāphuke da, Vareli seihā kasā ngahānkāmi Acts 20 wui 24 pa yangakha, Paulna iwui mirinva iva khikhala machukmana kha Varivarāwui chānpao hi, pao khamathā hi kathāda vākuplaga haoshoksi khala kachiwui ningphaning, ningkharakna. Iwui ning, Varivarāna mayāmida leikha iwui ot sāra. Iwui shimkhur vangla seihā sāmilu, nathum saikorana seihā sāmira, naomeithuida Lamlangkhet Baptist member saikorali, i kala ipreiva inina katongali masamphangrarmara, naongarā saikora masamphangthura, kha hili nganinglaga nathumli salam khami hi katongali samphanghaira kachiwui ningphaning kala theihaira kachi nathumdala khuimilu. Aja rāshungda Lamlangkhet mi samphangakha, iram pastor, iram pastor jida, iramwui pastor, ila leishilāka. I kachangkhatna ramwui pastor sāshonna. Nathumna ili kahāng tharan, ila nathumwui yaokhoma sāshonna da khuimi. Nathumna hokhami vang ningshi, sangmi vangla ningshi, kala hithāda ungzangmi vangla, ina ungkathei vangla ningshi, ini preikhana katonga masamphangrarla, shimkhurnala Lamlangkhetli leishi, leiman sangshonda lei kaji hi iwui khanao sāda vaokashokna. Lamlangkhet Baptist Church Mission mangā khavā, kala nganingkakhui, Women Society, Youth tanglaga nganingriplaga mangā khaningvā khavai, mission rinli chuimeida pakmeida chiho khavai, sokhamiya mayākakhui Jubilee ngasāranu, shimva kachiva̱li somilu, Varewui lukhamashan tāshungmiranu, maon sāthui kahaiya shimkhurbing saikorali iwui ningli, i khanang rumda lei, chot rumda lei, mikumo mirin hi chiwuivang eina khipākha matheimakho. Aya chang, iwui ning sāzalāk ishāmei, Mingthing, arui Mingthing, minister sākasā, aya mawan sāthui kahaina, kha ava 94 years kākahai, okpailāk kahaina. Kha mi khamathā mi sāhaida makazālākla apreiva i chothaira chila, awui atam kaphā chi kahaolāka. Ithum Varivarāli singtitkhuila, singtitkhuilaga shongzang khuirumsa, saikora, rāzangkahai saikorala somiranu, arui leida khalei hili ya khala matheimana. Ithum shongfa lamtangla samphanglala, ngahānmilu, ngahānngaroksa, Varena nathum saikora sokhami ngasāranu. Aja hiya kakhanang atam maningmana, ningkaphā atamna, yarui saikora ningai mathāsa cho. Arui Lamlangkhet Baptist Church wui eina Church, Women's Society, Christian Youth Society mathun sāda, ningshi phongshok sāda, issue leikashiya pastor, former pastor kala pastor, Mother Church li gift mingaida khaleina. Khare sāda pastor, Lamlang Baptist Church, Mother Church li Ojā Seti leikashiya gift na akha mingaida lei, hunna kashokmi cho, Ojā ishiwui yaokhomana, ngarāmiranu cho. Kakhane sāda Ojā Ngazek, Reverend Ngazek R Shimray, former pastor. Kakhane sāda Ojā Ngazek cho, ningai mathāna khuishokmi, khuishokmi. Cho, ara hunna kapai misālu. Khanao maningmana, kakathuma sāda issue hili leida khaleiya Lamlangkhet wui Assam Rifle post leida khalei, command sāmida khalei Sir Lawrence ithumli rāngarumida khaleina. Ishi Lamlang hiwui Assam Rifle post da ringphāna, ana rāngarumida khalei ithum saikora welcome sākhuisa cho. We thank you for your coming here, Sir Lawrence. It's a token of love. We are going to give you small gift. Please come forward and receive a small gift. Cho, yarui saikorana welcome sākhuisa. Thank you very much. Akhama ngathor pung 6:30li, Philan Khangkāwui kala Ngalung Khalanwui rani, kala Khokharum rani mathang mathang zatda khavai sāhaida lei. Chieina pung 6:30li ishiwui church kayāng hili rāzangmiser khavai chitheimida lei. Lamlangketva va khavāt kachungkha leiya. Kha chithālala atam mashing katheibingli mamayāmana. Chieina akhama ngathor pung 6:30li rāzangmiser khavai kajila lushida hāngchiphunluishitda lei. Kala kachithei akha khani sāuga, service wui thichangli leikashiya ramwui yolabing, chonnaobing, church alungli ngalai misālu kaji hi saklāk eina chānmida lei. Kala kachikathā delegates bing shimchun masamphangrang kaji leiakha, ishiwui reception wui booth chili kha vāsamphangmilu, service wui thili. Kala kayāngli service wui thili chānao, green tea ngarānhaida lei, eina kachivana mangkhuimilu. Khangachang laali, K number 98. Khangachangwui seihā, kupkasangwui seihā, Kuira Simeon Shanglai, Pastor, Aphung Baptist Church na rākhuimira. Khokharum laali 98, saikorana nganingkāda masotmingarumsa. Tharkhamatheng, tharkhamatheng, tharmathengmeikap kaja, Rai khamataiya kasā Akhava Varivara, Lamlang Gate Baptist Church, Women Society, Christian Youth Society li, Proho nana zingkum 35 ningkhān ngasak kahai, thanrā khami, sokhami chiwui masot mirum khavai da, Lamlang Gate Baptist Church na leishilāk eina ngahot kahaiya delegate bing, yorlabing, kala apam katā khanaiwui eina ungzanglaga, ithum Choral Jubilee hi ringphālāk eina arui ngazin haophok haira. Proho chiwui vangla nali ningshida lei. Jubilee hiwui khayā, masot, ningkashi Proho nawui ngasāranu. Arui ngayā Proho nana lumashanmida, Jubilee hiwui khare khokharum kachipla ithum ringphālāk eina singkhangarum haira. Nawui rao khanilila Proho nana shichinmida, aman kasaka tui ithumli greetings khuirāmi kahai chiwui vangla ningshiya. Nawui rao khanilila Proho nana somilu. Jubilee arui ngayāwui eina haophoklaga 31 vāshungchaoda, ithumna sāki kaji saikora Proho ithum wuklung eina, ning katong eina saruk khuingarumda, ngakhai khangkahaiya sokhamiya Jubilee ngasā khavai ithumli khangachonmilu da hiwui vangla seihā sāda lei. Ringphālāk haira Varivara, ningkashila, khayāla, masotla nali khami eina ngasoda, ithum Jubilee hiwui khare khokharum kachip nana ringphālāk eina chingri eina haophokmida kupsang khami chiwui vang nali ningkashi khami eina ngasoda, ara ithum saikorali nawui sokhami chi chipemmida, apam hiwui eina chihomilu da ithumli ngatangkhamiya Jishu mingli seihā sāda kapona. Amen.